Cara alami untuk menyembuhkan penyakit sipilis atau mungkin juga nama lainnya dinamai dengan penyakit raja singa ya. Sedangkan medis menyebut penyebabnya adalah dari bakteri Troponema pallidum ya. Bakteri tersebut yang menjadi penyebab utama dari penyakit sipilis atau mungkin raja singa. Dan untuk faktor utama penularan adalah melalui hubungan seksual. Nah, saya lanjut bagaimana cara alami mengobati penyakit tersebut. Nah, memang saya lihat dari beberapa konten yang dibuat sebelumnya ya, mungkin sudah lama dibuat dan itu silakan saja Anda bisa ketik obat sipilis. Nah, itu nanti akan ada tutorial bagaimana cara alami menyembuhkan penyakit sipilis, yaitu dengan menggunakan daun sirih biasanya. Daun sirih yang kemudian bisa dicampurkan dengan gula jawa. Setelah itu direbus ya, kemudian nanti diminum 3 kali sehari. Dan itu adalah cara alami yang saya lihat di konten video sebelumnya. Nah, itu cara alami dari tradisional yang mungkin Anda bisa buat begitu. Jikapun dengan cara tersebut Anda kok tidak berhasil sembuh, maka dari Donatur Indonesia alhamdulillah sudah sedia obatnya, dan ini merupakan termasuk alami juga karena memang dalam proses pembuatannya kami tidak mencampurkan bahan kimia obat di dalamnya. Dan tentunya untuk kandungannya tidak hanya daun sirih ya. Kami juga ada daun sirih merahnya, kemudian akar keladi tikus, kemudian juga mahkota dewa, dan tentunya bahan-bahan lainnya yang tentunya untuk menyembuhkan penyakit sipilis atau mungkin raja singa. Jadi obatnya sudah bentuk kapsul, Anda tidak perlu repot untuk membuatnya. Jadi silahkan tinggal minum saja. Namun memang harus ada biaya yang dibutuhkan karena memang saya jual online obatnya. Jadi untuk prosedurnya harus transfer dahulu pembayarannya, baru saya bisa kirim obatnya ke alamat Anda. Nah, tentunya setiap provinsi masing-masing untuk biaya kirimnya berbeda. Jadi silakan saja bisa kontak saya. Ini nomor kontaknya. Nah, jadi saya buat sederhana saja. Ya, oret-oret adanya saja. Dan tidak harus via online ya. Anda silakan bisa langsung datang ke alamat kami berada, karena kami hanya ada di Cilacap, Majenang, Jawa Tengah ya. Nah, jadi persisnya ada di Majenang. Jadi silakan saja Anda yang mau mampir, monggo silakan bisa mampir. Dan tidak usah khawatir bahwa obat kami itu ilegal. Alhamdulillah sudah legal ya. Sudah ada izin resmi dari halal kapsulnya dari MUI. Kemudian kami juga sudah dapatkan izin edarnya dari Dinas Kesehatan. Kemudian lagi yang terpenting adalah CPOTB ya, dari BPOM kami juga sudah mendapatkan izinnya. Dan ini salah satu produknya adalah Gangji ya, atau mungkin juga Gosia, yang sudah tertera untuk nomor registrasinya dari BPOM. Jadi silakan saja Anda bisa catat nomor POM TR-nya ya, ada POM TR sekian-sekian. Ya, silakan saja Anda bisa catat, kemudian nanti bisa masuk website BPOM RI ya. Nanti tinggal dicatat saja, kemudian diinputkan saja di website BPOM RI. Nah, nanti di situ akan muncul produk Gosia yang dari Donatur Indonesia, yang tentunya untuk membantu kesembuhan penyakit sipilis atau mungkin raja singa ya. Jadi Anda tidak usah khawatir obat kami itu akan mengandung efek samping pada Anda, karena obatnya pun bahkan aman dikonsumsi oleh penderita pria, wanita, bahkan juga untuk ibu hamil atau mungkin ibu menyusui ya. Jadi silakan bisa coba. Nah, memang saya jual online obatnya, jadi untuk prosedurnya harus transfer dahulu pembayarannya, baru saya bisa kirim obatnya ke alamat Anda. Adapun cara lainnya melalui marketplace ya, seperti Tokopedia, Bukalapak, atau mungkin juga Shopee ya. Saya sedia di situ dan nama tokonya adalah Mas Agil ya. Jadi silakan saja nama tokonya Mas Agil ya. Sekali lagi nama tokonya adalah Mas Agil ya. Dan saya masih belum buat di Lazada atau mungkin EZDID, saya belum buat. Jadi silakan saja Anda bisa melalui Bukalapaknya ya, Shopee, dan kemudian Tokopedia ya. Silahkan. Jika memang apa yang saya sampaikan kok belum jelas, silahkan bisa berkonsultasi dengan saya
ya, bisa kontak saya mengenai keluhan penyakit yang Anda derita ya, entah itu dari ciri-cirinya itu sendiri, ciri-ciri penyakit sipilis atau mungkin raja singa, silakan saja bisa tanyakan begitu. Nah, mengenai harga juga silakan bisa intip-intip Tokopedia-nya atau mungkin Shopee atau mungkin juga Bukalapak, atau juga mungkin bisa langsung tanya saya begitu melalui kontak yang saya buat ya. Apalagi saya kira itu saja ya. Jika informasi yang saya sampaikan belum jelas, semoga informasi ini membantu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.